Despite great progress, many households do not have electricity or clean water. There are still many families that go hungry. uMongameli Cyril Ramaphosa unqwalile ukuba sele umninzi umsebenzi owenziwe ngurhulumente nangona kusekho uluntu olusasilelayo kwinkonzo ezingundoqo. Nanjengoko isizini ye-DSTV iqukunjelwa amaqela akhuphisana ngokubethelela indawo yawo kumaqela 8 aphambili. Molweni emakhaya nakuvimbe sinilungiselele ngona ngokuhlwanje. uMongameli Cyril Ramaphosa uqaqambise inzame zikarhulumente zokuba abantu boMzantsi Afrika balingane. Kwintetho yakhe yokubhiyozela usuku lwenkululeko kwizakhiwo zomdibaniso wePitoli, okaRamaphosa uyanqwala ke lokuba noxa umkhulu umqelo oselugangathiwe ukuphucula impilo yabantu, kodwa kusekho ukungalingani kwabantu kwihlabathi liphela. INingizimu Afrika igubha iminyaka eyi-13 namhlanje lokaba khona intando yeningi. Lelizwe libhekene nezingqinamba zezomnotho kanye futhi nezombusazwe. uMongameli wesizwe uRamaphosa uthi iNingizimu Afrika kumele ibheke la isuka khona nala iya khona ukuze izodlula kulezi ngqinamba zomnotho, ukuntula kanye futhi nokungalingani okukhona ezweni. Despite great progress, many households do not have electricity or clean water. There are still many families that go hungry. There is a huge divide between the rich and the poor in our country. We see this divide in access to healthcare, in access to safe transport, and proximity to services and work opportunities. Phosa uthi kuleminyaka eyi-13 kukhona uhulumeni wentando yeningi. Uhulumeni uzame yonke indlela yokufukula abantu abahlwempu eNingizimu Afrika ukudala amathuba omsebenzi, yize noma kukhona ingqinamba ekhona kukhona okuhle uhulumeni okwenzile. While unemployment still remains our greatest and most pressing challenge, the number of South Africans in employment increased from 8 million in 1994 to over 16 million now. Ubupha ungalingani uthi uMongameli uRamaphosa kusadla lubi, kodwa lokho akusho ukuthi angeke kube khona ikusasa eliqhakazile. uMongameli uRamaphosa uthembisa ukuthi uhulumeni uzoqhubeka nokusebenza ngokuyikhandla ukuze uzophucula izimpilo zabantu baseNingizimu Afrika. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC, ngibika ngisePitoli. ANC kolunyulo luzayo izimisela ukufumana inkxaso yongezelekileyo kwiphondo lentshona koloni elilawulwa iDA. Usihlalo walombutho uMnumzana Gwede Mantashe bekhokela iphulo lokugayela inkxaso ombutho eMossel Bay kwiGarden Route. iMossel Bay idume ngokuba nomtsalane kubakhenkethi, kodwa usho koxeko lwezindlu, intswelangqesho nendlala ziseyinsinda abadala kwilokishi yakwaNonqaba. Inokubangela into bangabana ndingazuvota mna is because into bangabana okondabhalisayo ndazalelwa apha eMossel Bay zange ndafumana indlu kweza zindlu ziphayana eMountain View. Eza zindlu kuthiwa ziyathengiswa, ezinye ziyarentiswa, kodwa mna ndiyinzalelwana yalapha eMossel Bay okondabhalisayo till today andikakafumani indlu. Njengoba isithi simvotela iANC masakhela amatyotyombe basilungiselele nombane ngoba sihlala kwizinyokanyoka abantwana bethu bayatsha, even nathi sifike ziya amatyotyombe etshila umntana abantu besemsebenzini ebusuku ayatsha amatyotyombe. Kwindibano nababandakanyekayo phakathi kwemiba kuxovulwe umba wohlaziyo lwePetro SA. iPetro SA kufuneka siyivuse ine-refinery ezintathu. Kufuneka eza refinery zontathu zisebenze, not nje for abantu balapho, for ilizwe lakuthi iSouth Africa. uGwede Mantashe kulindleke atyelele ityalike yasewisile ethemba lethu eGeorge Ngomso. Inkokheli ye-EFF uMnumzana Julius Malema uthi amabanjwa kweli aphila impilo engcono kunoluntu lwelokishi yase-Alexandra kumntla weRhawuti. LokaMalema ukwakhuthaze uluntu lwalengingqi ukuba luvotele ngendlela eyiyo ngethuba kufika usuku lwezonyulo. Malema uchithe usuku lokubhiyozela inkululeko ethetha nabalandeli beliqela kulo mmandla. Who left?
uDikeledi Ntsemane ngumhlali wase-Alex noneminyaka engama-79 nohleli kule lokishi ukusisela kulawulo lorhulumente wengcinezelo ukuza kuthi ga ngoku. I used to be a comrade of the ANC, but I'm sitting in the shack. But when you member the ANC, I said the next. But I say Umalema, ngibone ngokuqala alungisela ugogo wase 11 number 61. Ngempela bazama EF bayichacha indlu, bafaka ama-wall wardrobe, wall unity. I-Alexandra yenye yelokishi ezinembali ende kweli, kodwa nangona kuchithwe iibhillions zerandi kwinzame zokuyiphuhlisa, uluntu lolengingqi lusakhala ngokusilela kwezindlu, amanzi, kuquka ukuduka kwemali. Load shedding in Alex, no load shedding in prison. No food in Alex, food in prison. There is no flushing toilet in Alex, flushing toilet in prison. Everything else that you don't have in Alexander, prison has got it. Abalandeli be-EFF bona bathi olona suku lwabo lwenkululeko luza kufika emva nje kolunyulo lolunyaka. Under this government, I see nothing. But according to the promise of Malema, I celebrate freedom. I believe Freedom Day will start meaning something on the 29th of May because I have never seen freedom. Loka Malema ukwathi abahlali base-Alex ikwangabo abanokuthi bazikhulule kwimpatho abazibona kuyo phantsi kolawulo lwe-ANC. I-Democratic Alliance ithi nakubeni ilizwe loMzantsi Afrika layizuza inkululeko yezopolitiko alikayibona inkululeko yezoqoqosho. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen ebethetha kwiphulo leliqela elingohlangulo loMzantsi Afrika eThekwini. uSteenhuisen uthi nanjengoko uMzantsi Afrika ubhiyozelwa ukufinca iminyaka engama-30 yedemokhrasi elisaqhokrwa yintlaninge yemingeni equka iqondo eliphezulu lobundlobongela nentswelangqesho. Kubhiyozelwa 30 eminyaka yedemokhrasi. Abantu abatsha abazimase umguyo wosuku lwenkululeko phantsi kwephulo le-DA lohlangulo loMzantsi Afrika bathi nangona elilenze umqela ekuzuzeni inkululeko kodwa anqongophele amathuba okuxhamla kuqoqosho nanjengoko uninzi lolutsha lungaphangeli bahambi baxhome amathembo wabo kweliqela libadalele amathuba emisebenzi. The reality is that the majority of young people don't have jobs in this country, and economic freedom is so important. So many youth without jobs, so many people without jobs, access to healthcare, proper quality education. A lot still needs to be done. I mean, it's a very momentous occasion for us to have had freedom for this long, but there's still a lot of things that we're not free from. Inkokheli ye-DA ithi kamva loMzantsi Afrika lilele kwinkuseleko yakhe wonke ubani nasekudalekeni kwamathuba ezengqesho kusitshulwe nengcambu indlala nokungalingani. In 1994, millions of South Africans flocked to polling stations to vote for a new future, a future where everyone would have the financial means to live a life of dignity. They voted for economic freedom because true freedom is only possible when you have a job to meet the needs of your family and to build a stable and better future for you and your family. I-DA ithi ngabantu abathe rhatya ngaphaya kwama-30 ezigidi abathwaxa linxele likakhethekile yatsho ibongoza longinginya ijika izinto ngokuvotela eliqela ngomhla wonyulo. Umongameli we-IFP uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi nangona eli loMzantsi Afrika libhiyozela iminyaka engama-30 lafumana inkululeko kodwa urhulumente olawulayo u-ANC uphanzile ukufezekisa izithembiso ezenziwa kubemi. Ukuthetha oku kumsitho weliqela wokubhiyozela olu suku lwenkululeko obanjelwe eMlazi KwaZulu-Natal. Umongameli weqela le-IFP uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi olusuku lwenkululeko luthetha lukhulu kubemi belilizwe kodwa uthi nangona ilungelo labemi beli lokuvota likhuselekile phantsi komgaqo siseko welilizwe ukuphanza kukarhulumente olawulayo kubonelela abemi belilizwe ngezidingo ezingundoqo akwamkelekanga kwaphela emva kweminyaka engama-30 eli lafumana inkululeko. Emveni kweminyaka engama-30 nakuba kuliqiniso ukuthi baningi abantu esebefakela ugesi kodwa akuwenza umqondo ukuthi ufakele abantu abaningi ugesi bese ubacimela bonke ugesi.
okahlabisa ukwasebenzise elithuba ukukhuthaza uluntu kuba luphume ngobuninzi ngomhla wama-29 ngoMeyi lusebenzise ivoti yalo ukushenxisa iqela elilawulayo le-ANC. Watsho ebongoza bemibeli kuba banike iqela le-IFP ithuba nanjengoko esithi lingaphucula intlalo yoluntu. Umuzwa wabantu baseningizimu neAfrika bathi bafuna uguquko. Akusilo noma yiluphi uguquko oliyoba umehluko noliyoqhamukana noma ubani, kepha uguquko oliyoqhamuka neqembu lenkatha yenkululeko. I-IFP ithi inkokheli zayo zizimisela ukuthatha uxanduva ngomsebenzi wazo uqinisekisa ukuba bonke abemibeli bayaxhamla kwiziqhamo zenkululeko. Kwalapha ezindabeni abahlali bomasipala ombaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni baphila obentshontsho ngenxa yokunyuka kwezinga lolwaphulo mthetho. Kodwa masiqale evenkileni. Cela ukuba xa ubukela ucofe ulike, sibabongoza kanjalo ukuba awukamcofi usubscribe wenze njalo. Make siphinde sithi rhwaqo kwinqaku elitshotsha entlanga lenhlwa. Umongameli Cyril Ramaphosa uqaqambise iinzame zikarhulumente zokuba abantu boMzantsi Afrika balingane. Kwintetho yakhe yokubhiyozela usuku lwenkululeko kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli, okaRamaphosa uyanqwala kwelokuba noxa umkhulu umsebenzi usele wenziwa ukuphucula impilo yabantu beli, kodwa kusekho ukungalingani kwabantu kwihlabathi liphela. Inkokheli ye-UDM uNjengelebantu Holomisa uthi izinga lolwaphulo mthetho norhwaphilizo lusengela phantsi inkqubo yedemokrasi. OkaHolomisa ebethetha ngethuba ezimase umthandazo ojoliswe ukulwa nolwaphulo mthetho kwilokishi yaseNew Brighton eGqeberha eMpuma Koloni. Iqela le-UDM liqhuba iphulo lokugaya inkxaso kumasipala waseNelson Mandela Bay. UMzantsi Afrika uphawula iminyaka engama-30 edemokrasi apho kwabanjwa unyulo lwentando yesininzi okokuqala. Kodwa inkokheli ye-UDM uBantu Holomisa uthi izinga lolwaphulo mthetho luthande ukuqatsela kwakunye norhwaphulizo luyijongela phantsi lenkqubo yedemokrasi. uHolomisa uthi kufuneka kubambiswane ukulwa ulwaphulo mthetho norhwaphulizo. We would have to invest okokuqala kwi-crime intelligence. I-crime intelligence is nothing else but kuba istrato nestrato kanye region ward neward ube nabantu osebenzisana nabo underground uyi-police force ukwenzela uba ithi into ingekenzeki nibe seniyazi uba ngubani othengisa nee-drugs estratweni. Uthi umbutho wakhe ukulungele ukusebenza neliphi na iqela lezopolitiko emva konyulo ukuba akukho qela lifumana isininzi sevoti. Democratic movement ayizange uyive neminenye ibeka ii-conditions ezithi asisebenzi nambani. Njengoba ndisitsho nje ndithi we need our own model efana nale National Government of National Unity. Unyulo likazwelonke luza kubanjwa ngomhla wama-29 kuMeyi. Kwiindaba ze-SABC nguNtombozo Kophalintulo eGqeberha. Umongameli we-PAC uMzwandile Nyonzo uthi iqela lakhe liyiguqula imeko yabantu ngakumbi emaphandleni nakubeni lingekho kulawulo lukarhulumente. Eli qela lilithathe iphulo lalo lokufuna inkxaso phambi konyulo lalisa kuCentane eMpuma Koloni. I-PAC ibambe umdyarho wamahashi kwiphulo layo lokugaya inkxaso kulo mmandla wakuCentane. Umnumzana Nyonzo uthi into yabo kuphucula impilo zabantu khange kudingeke babe kurhulumente. Asilindi side siphanti ngoba sinceda abantu. Nalapha njengobona sizonceda apha le bhanti. Ininzi imali esifakileyo apha kuba mayibalekelwe apha sikhuthaza nabo batsho ngomlomo wabo ba zange bayibalekela le imali bayibalekele apha. Ayoyokuqala ke kwale bhanti ngepasika besinebhanti etheko nalapho besifake imali eninzi. So asizude silinde siphathe ngoba sinceda abantu siyobima imali karhulumente. Lesinayo imali kufuneka siyisherishe sitye nabantu bakuhle babonisane ukuba xa ninovotela i-PAC ii-resources zikarhulumente sawuzichitha kubo abantu ngaphandle kwezichitha kuthi neefemeli zethu baba sizifake phantsi kwemiqamelo yethu. Lo mmandla ujamelene nenhlaninge engxaki zonikezelo lweenkonzo kuquka ushokoxeko lwamanzi nendlela ezingekho mgangathweni. Umnumzana Nyonzo uthi ezingxaki baza kuzilungisa. Nanjengoko eli belibhiyozela usuku lwenkululeko namhlanje make sithathe uhambo sizikhumbuza ngendlela esihambileyo ukususela kwisigqibo soxolelwano okukuza nangoko elijelo losasazo liqalisa inkqubo yokusikhumbuza ngale minyaka engama-30 olawulo lwentando yesininzi.
uzongasoze ulibaleke kwimbali yeli nanjengoko urhulumente wengcinezelo kuquka umbutho i-ANC baqalisa indlela ende eya kulawulo lwentando yesininzi kweli. This is the first time in 78 years that a truly serious meeting takes place between delegations of the African National Congress and the succession of white governors that have ruled our country for generations. Ingxoxo zelo xesha zazisa ithemba kuninzi loluntu olaluchulumancile kukukhululwa kukatata uNelson Mandela kwizisele ezise-Robben Island. It is sufficient for me to say that I have issued instructions that the meeting, the bilateral meeting between the ANC and the regime next Tuesday should be cancelled. Ngesaquphe kwabonakala kodwa ukuba inde indlela eli elikuyo. I am gravely concerned about the behavior of Mr. de Klerk. Today, he has launched an attack on the African National Congress, and in doing so, he has been less than frank. Udushe olwavukayo phakathi kwe-ANC kuquka iNkatha Freedom Party lwaye lwanyanzelekisa ukuba zirhoxiswe ukwethutyana iingxoxo ngolawulo olutsha. Ekugqibeleni ukuphakanyiswa kweflag entsha apha eMzantsi Afrika yaba sisikhumbuzo sendlela ehlabayo neyathi eli layihamba ekufikeleleni kulawulo lwentando yesininzi. Isiqeba se-MK Party sibhengeze ukugxothwa kaJabulani Khumalo owabhalisa eliqela ngokusesikweni ngoSeptemba onyaka ophelileyo namanye amalungu amane. Iingcali zibe nezimvo ezahlukeneyo ngoku. Elinye ityeli lokuba sematheni kweqela lezopolitiko umkhonto wesizwe oku emva kokuba eliqela libhengeze ukugxothwa kwamanye amalungu alo aphezulu kwabagxothiweyo. Lelinye lamalungu aphezulu uJabulani Khumalo nowacelwa ngowayesakuba inkokheli ye-ANC uJacob Zuma ukuba abhalise ngokusesikweni lombutho. Ekuqaleni kwale nyanga emva kokuvela phambi kwenkundla uZuma ubekela ubala ukuba iinkokheli ezisezihlalweni kulombutho zezethutyana. Interim structures are interim. They can't be anything else. They are not permanent. They are interim. Kwingxelo yangolwesihlanu uZuma ugxininise kwelokuba kuseza kubakho inguqu eziliqela kweliqela ekwaxwayisa inkokheli ngokulwa ngezikhundla. Umuphume eceleni sokukhipha. Laba bazifake ngenkani. Benza imkhuba bakhokhelana imali bacabanga ukuthi asazi. Kananjalo njengokuba iliqela lingashenqanga ekuthabatheni amanyathelo okutshisa ibunzi kukuba ingaba oku akuyi kulichaphazela ngokugwenqa kusini na nanjengoko usuku lonyulo lusondela. It should be worrying for the MK Party in the sense that it is now that they need more people in order for them to be able to make a mark in the elections. I do not think that there's going to be a very big impact whether or not those who have expelled are expelled or no, because the figure that has brought so many people so far is still there. Ukanti ke okwangoku kuseza kubonakala ukuba abo bagxothiweyo leli qela baza kwathabatha amanyathelo wezomthetho kusini na. Abahlali bomasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni baphila obentshontsho ngenxa yokunyuka kwezinga lolwaphulo mthetho. Lo masipala usandula ukubhengezwa njengowona nobungozi kuMzantsi Afrika uphela libhunga laseMexico elijongene nokhuselo. Abahlali bagqibe kwelokusukuma bajongana nengqono lolwaphulo mthetho. Abahlali baseNew Brighton benze umngcelele ukuya emapoliseni ukuyovakalisa izikhalazo zabo ngolwaphulo mthetho olugqwesileyo kulommandla. Ngokwengxelo, izinga lokubulawa kwabantu linyuke ngomyinge we-37% kunyaka ophelileyo. Abahlali bathi kwanele ngoku. Abantu bethu apha baxuthelwa imoto, abanye bayadlengulwa, abantu bayabulawa. Yonke imadhawe ulwaphulo mthetho apha lungapha koqonda alulawuleki. Abantu abangomama we don't feel safe every day. Siya hijackwa eMotherwell,
kungenwa kwi-app kufunwa imali, it's everyday crime, you don't know. Izolo abahlali baseMotherwell bebebambe imbizo ukufumana izisombululo zokuphelisa ulwaphulo-mthetho, bathi bafuna amapolisa abonakale ngakumbi ekuhlaleni. Namhlanje eyona nto esiyinqwenelayo sizi-stakeholders plus Motherwell Minister Fraternal ukubana abahlali ngokwabo bazi-expresse into yobana le crime enyanisweni ibeka ubomi babantwana babo and the entire committee esichengeni. Iforum yamapolisa yasekuhlaleni yenye yezisombululo zokulwa ulwaphulo-mthetho. Bayafika ukuthi xa sibabuza into ba ipatrol yabo ihamba kanjani na basixelela into ba abanaziveni abanazinto zokuba bangancedisa ngayo. Sinethemba Witi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Kwezemidlalo nguwashiywa kwimidlalo yokusonga isizini ye-DStv Premiership. Amaqela akhuphisana ngokungena kwi-top 8 ngelixa amanye ebaleka izembe. AmaZulu FC abuya ngasemva ngenqaku abetha iChippa United elutshica kwezintsuku ngamanqaku amabini kwelinye. Masiphosa amehlo kumagqamantshintsha lomdlalo. India take is half. Now they have to do a little spot of defending. Numbers forward here. Diving header comes off the crossbar, tapped in. Easy game is football, is it not? Playing against a side that are fighting relegation really is tough. Kobe. Koyibo off the line by the keeper Vili Motwa. For the near post flick on, gets it as well! That's beautiful from Amazulu! He's threatened Molebi in this encounter. Bangs it in, his first goal of the season, the 23-year-old. It's a thing of quality to snatch it in the final moments. Extine away by Shabalala. Been a pillar of strength alongside of Makele. Ooh, the ball allowed to bounce by the self-same Makele. Penalty! A push from Makele, we were just singing his praises. Scored against Paris most recently. Beats it Mopani. Amazulu lead for the first time. And the clock is ticking very quickly. Kumdlalo ubuqhuba ngokusisemoyeni iChiefs 2 kanti iSuperSport United 1. Masixha kuloo ndawo indaba ziphela ixesha linomona. Masiphinde sidibane ngomso ngaxeshanye kamnandi mawethu.